Phainai 25 tei 26 December salnwi rwgwi Ambassa bwkhasteni Dashami Ghat o Amrit Ka Azadi o salno rwgwi kaisa kotor panda khlaijaknai hwnwi koktwma. Sangrong salo o pandano thangwi cherwi naikha bwswk joratwi samung agwi tong TTAADC ni opposition leader Hongsu Kumar Tripura. Bono karwi bo teibo juda juda adong song. Koktwma sai mankha 25 tei 26 December o pandano rwgwi India Idol ni kwplai wngjak no khobwi bo Tripura hasteni rwchap kwrwngrok o pandao phai manjaknai hwnwi koktwma sai mankha. Bureau Report, Chumui TV. 25 ebong 26 tarik 75tomo je Bharat Swadhinni je Amrit, Azadi Ka Amrit je chini kaisa abo soba wngnai. O sobago chini kwbangma central ni minister rok phai tongo ebong Ladakh ni MP rok bibinno, chini Saregamapa theke suru khe India Idol ni bibinno rwchapmung kwrwng rok phai tongo. Ang jotono koyo phaidi, malai phinai, rwchapmung khna lainai, chini kendroni minister, desh ebong chini Dhalai basi unnayonni bagwi bibinno kok salainai ebong rwchapmung, musuimung, bibinno krisini somonde alochona khailainai, oro bibinno rugi, health camp theke suru khai bibinno samung khaijaknai, oro joto Dhalai basi rokno je phainai 25 ebong 26 tarigo chini Azadi Ka Amrit ebong 75tomo je Swadhinota Divos ni je kaisa chini MP ni Rebati Tripura, Purbo Tripura Lok Sabha Sangsad je Rebati Tripura ni uddog bai chwng oro kaisa utsob ebong program khai tongo. Chini 75tomo Azadi Ka je Amrit Mahotsob o utsobo joto chini jati jonojati ni somosto ongsoni takhuk bukhuk rokno phaiwi utsobo phai manjak phainani bagwi ani bektigoto torof theke ebong Purbo Tripura Lok Sabha ni sangsad Rebati Tripura ni bwkhaktwi norokno jotono kha kaham bai kobogo. Dhonnobad jotono.